Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъ абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Проблемӕтӕ аиуварс кӕнынмӕ арӕзтад рӕстӕгыл фӕуын. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик инспекцион азылды уыд Дзау ӕмӕ Къуайсайы. Нывистыты равдыст. Ногдзӕутты парчы равдысты хайад райстой куыд профессионалон, афтӕ хуымӕтӕг нывисджытӕ дӕр. Райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕлахиздзауӕй. Засеты Арсӕмӕг уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ссис дунейы фыццагдӕрты уӕлахиздзау. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик уыд Дзауы районы. Цымыдис кодта куыстытӕ ӕмӕ арӕзтад графикмӕ гӕсгӕ куыд цӕуы, уымӕ. Бӕстондӕрӕй уын уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы репортаж. Хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта Дзауы поселочы ӕртӕуӕладзыгон 18-фатерон бӕстыхай арӕзт цӕуы, уым арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Амайынц фӕстаг уӕладзыг. Уыцы иу рӕстӕджы ма кӕнынц мидӕггагон куыстытӕ дӕр. Бӕстыхаймӕ ныридӕгӕн бауагътой газы хӕтӕлтӕ дӕр. Прораб Остъаты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ кусджытӕ ацы бонты ӕрӕвналдзысты бӕстыхаймӕ электроэнерги ӕмӕ дон бауадзыны куыстмӕ. Арӕзтады проблемӕтӕ нӕй, куыстытӕ цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. 10 августмӕ фӕуыдзысты бетон кӕныны куыстытӕ. Проектмӕ гӕсгӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн бӕстыхайы алфӕмблатӕ дӕр. Первый этаж подвал электрикома кусен райдайа. Уже имя договоренности хасыстер башалмак марадя уже абон. Ничто не мешает вам работать уже подвал дӕр ма первый этаж дӕр. Да. Уже электрика дӕр ма, сантехника дӕр можем. По твою ответственность. Кусджытӕ дӕр фӕфылдӕр кӕн, фӕлӕ темп дӕр фӕхуыздӕр. Бирӕуӕладзыгон цӕрӕн бӕстыхайӕ дарддӕр ма Дзауы поселочы арӕзт цӕуы спортивон зал дӕр. Объект заказгӕнӕг у районы администраци. Арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы фыццаг рады дӕр бахынцын хъӕуы сейсмикон уавӕр. Хицауады сӕрдар ма цымыдис кодта Къуайсайы сӕйраг уынгты арӕзтадмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Хетӕгкаты Къостайы уынгыл аразджытӕн проблемӕтӕ фӕзынд зӕххы бын коммуникацитимӕ. Проектмӕ хаст не рцыд сӕ раивын ӕмӕ афтӕмӕй кусын райдыдтой уынджы хӕрзарӕзтадыл. Фӕстӕдӕр хӕтӕлтӕ уӕз нӕ баурӕдтой ӕмӕ-иу атыдтой. Зӕронд коммуникаци иууылдӕр 56 года, 64 Нӕхи тыхтӕй сӕ Ома проект техзадание куы дӕттой, захӕм никуы федтон. Нӕ, валия асфальт кӕм техзадание чи дӕттой? Сымахмӕ Администрация нам давала тогда техзадание. Тогда был вопрос поставлен таким образом, что если мы делаем улицы, то надо желательно коммуникации тоже заменить. Было сказано нам, что техзадание дам радта, уымӕ гӕсгӕ дам саразут проект, потому что нормальный. Сейчас, когда они вскрыли уже, вскрывают, ну, уже рабӕрӕг и когда. Арӕзтадон куыстытӕ чи кӕны, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр хицауады сӕрдар ӕрдомдта, цӕмӕй сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕвдисой бӕрнон ахаст ӕмӕ ахӕм стыр рӕдыдтытӕ ма уадзой. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ма бабӕрӕг кодта Везуры хъӕуы донӕмбырдгӕнӕны арӕзтад дӕр. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕн управленийы колонийы кусджытӕн кӕсынц лекцитӕ. Ахӕстӕттӕн цы уавӕртӕ аразынц, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Элинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕстгӕнӕн управленийы растгӕнӕн колонийы практикон ахуыртӕ ӕмрӕнхъ бӕрӕг бынат ахсынц теоретикон ахуыртӕ дӕр. Уыдон арӕх уагъд фӕцӕуынц уагдон кусджытӕн. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ бабӕрӕг кодта колони, федта, службӕ кӕнынӕн дзы цы уавӕртӕ ис ӕмӕ ахст адӕм цы уавӕрты цӕрынц, уый. Теоретикон ахуырты колонийы кусджытӕ базонгӕ кӕнынц психологи ӕмӕ педагогикӕйы сӕйраг фарстытимӕ. Ахуыр ма сӕ кӕнынц уагдоны территорийыл бар кӕмӕн нӕй, ахӕм предметтӕ рабӕрӕг кӕныныл дӕр. Лекцитӕ бакӕсынӕй дарддӕр ма кусджытӕн байуарынц цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ дӕр. Тема наших занятий – методы пресечения, выявления каналов проникновения средств мобильной связи через КПП во время свиданий, в бандеролях, посылках и передачах в учреждениях управления исполнения наказаний. Юстицийы министрады реформӕты фӕстиуӕгӕн фӕхуыздӕр сты канд ахӕстӕтты уавӕртӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн кусджыты цӕттӕдзинад ӕмӕ адӕмимӕ куыд кусын хъӕуы, уый ӕмвӕзад дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны управленийы кусджыты цӕттӕдзинадмӕ здӕхт цӕуы стыр хъусдард. Сегодня мы проводили дополнительные занятия в системе боевой служебной подготовки. Тема сегодняшних занятий был досмотр, обыски, изъятие запрещенных предметов, поступающих в исправительные учреждения уголовно-исполнительной системы Республики Южная Осетия. На данных занятиях отрабатываются вопросы методики досмотра, обысков и изъятия запрещенных предметов. Благодаря этим занятиям, проводимые с личным составом, наши сотрудники более качественно проводят досмотры, обыски и изымаются все запрещенные предметы, поступающие в исправительные учреждения. Ӕрвылбон дӕр колонийы кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ профессионалон хӕстӕ. Уыдон бирӕ хатт вӕййынц тӕссаг дӕр. Теоретикон зонындзинӕдтӕ кусджытӕ райсынц лекцитӕй ӕмӕ беседӕтӕй. Уыдон та сты куыст сыххӕст кӕныны хицӕн хос. Согласно графику мы проводим разыскные мероприятия в жилых зонах осужденных и в их камерах. Если находится, то мы изымаем какие-то запрещенные предметы, это, например, телефоны, там, ножи. Мы обычно проводим с осужденными наши беседы воспитательного характера, потому что к нам попадают люди, которые осуждены за уголовные преступления. И для того, чтобы, когда они после освобождения выйдут на свободу, чтобы они понимали, за что они осуждены, и чтобы они могли, соответственно, быть полезными для общества после их своего освобождения. Ахӕстӕтты царды уавӕртӕ ӕрыввахс кодтой уголовон ӕххӕстгӕнӕн кодексмӕ. Растгӕнӕн колонийы кусы медицинон хайад. Фыццаг ӕххуыс кӕнынӕн дзы ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕ. Ӕхсадӕмӕн сӕ бинонтимӕ бирӕ рӕстӕг фембӕлынӕн ис сӕрмагонд бынат. Цъус рӕстӕгмӕ кӕм ӕмбӕлой, уыцы хатӕнтӕ та капиталон ӕгъдауӕй цалцӕг кӕнынц. Гӕззаты Елена, Коцты Рауль, информацион рауагъдабон. Хӕрзарӕзт цӕуынц горӕт Цхинвалы уынгтӕ, фӕлӕ арӕзтады рӕстӕджы разыны проблемӕтӕ дӕр. Иуӕй цӕрджытӕ разы нӕ вӕййынц арӕзтадон проектимӕ, иннӕмӕй та аразджытӕн зындзинӕдтӕ сывзарын кӕнынц ӕнӕзакъонӕй арӕзтӕдтӕ. Остъаты ӕфсымӕрты уынгыл арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц ӕмӕ сын цы проблемӕтӕ ис, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Остъаты ӕфсымӕрты уынджы цӕрджытӕ райгонд не сты, уынгыл арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕй. Уынджы хӕрзарӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдтой апрелы мӕйы. Кусджытӕ раивтой зӕххы бын коммуникацитӕ. Цӕрджытӕ проект куы федтой, уӕд равдыстой се нӕразыдзинад, уынг кӕй фӕнарӕг кодтой, уый фӕдыл. Проектмӕ гӕсгӕ фӕндаджы фӕтӕн у 3,5 метры, тротуары фӕтӕн та 2 метры. Уыимӕ ма фӕндаджы былыл ис ӕнӕзакъонӕй арӕзтӕдтӕ ӕмӕ ӕмбӕндтӕ. Уыдон сты комкоммӕдӕр фӕндагыл ӕмӕ хъыгдарынц арӕзтадон куыстыты. Ӕрмӕст хӕкинесты куыстыты тыххӕй, фӕлӕ хом мӕнӕ горӕты уынгтӕ куыд раст сты мӕ куыд уыдысты хӕдзӕрттӕ рӕгъыл сты, куыд ӕмбӕлхафт сты. Фӕлӕ хом тахӕн бынӕттӕ ис ӕмӕ хом раздӕр кӕддӕр уыди хъӕу. Мӕ йӕ заборыл чи уыйас ранчади, чи уыйас банчади. Мӕ фӕндӕгтӕ иу рӕтты, нормални сты, иу рӕтты та уынгӕг сты. Ер мӕнӕ кусджытӕ мах куы зӕгъӕм, балхӕдонӕн гӕнӕн нӕм, банчӕм кӕнӕм, сӕ раст кӕнӕм. Уӕд зӕгъын бадӕм, чи дам махмӕ нӕ хауы, та дам хауы горӕты мэриямӕ. Проблемон фарстыты хсӕн ма ис доны хӕтӕлты фарст дӕр. Уыдон цалдӕр боны сты гом ӕмӕ быронӕй йедзаг кӕнынц. Фӕлӕ нын аразджытӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ хӕтӕлтӕ дезинфекци скӕндзысты. Цотиты Заира цӕры 49-ӕм хӕдзары, уыцы ран уынг ӕрбауынгӕг вӕййы. Йӕ аххосаг у сыхаджы ӕмбонд. Уый ӕмбондыл рахӕцыд цалдӕр сантиметры. Уыимӕ ма цы хъуыддаг гӕнӕн ис ӕркӕна аваримӕ дӕр. Незаконно забортыл чи рахӕссид, уыдӕр сӕ фӕстӕмӕ бахӕссын кӕной. Мӕнӕн джахам забор уыдис, закъонна мын ӕмбӕлы. Фӕлӕ систон дӕр мӕнӕ ма джиӕсӕджынги. Мӕ фӕндаг куы аразой, уӕд уазмӕ уый дӕр айсӕ. Именно мӕнӕ хашы бынат у тынг ӕвзӕр бынат, тынг аварийный ситуация у. Мӕнӕн джы гыццыл тротуар дӕр сӕмӕй расамӕджы, машинӕтӕ дыууӕрдӕм дӕр сӕмӕй ссӕуой. Арӕзтадон куыстытӕм йӕ хъус дары прораб Зассеты Альберт. Уый зоны проблемӕтӕ ӕмӕ ныр кусынц ног проект саразыныл. Ошунгыл проблемӕтӕ уыимӕ фӕндагӕн йӕ фӕтӕн проектмӕ гӕсгӕ 3 метры мӕрдӕг. 3 метры мӕрдӕг дыууӕ машинӕ кӕрӕдзи куы фембӕлы, уӕд кӕрӕдзи нахизӕмджысты. Мӕ уый тыххӕй фарста систам проектмӕ исутӕ дӕр кодтам, сабат уыдыстам. На замечание сын загътам, что нӕ хъӕуы, куыд нӕ хъӕуы. Мӕ хъуамӕ рахӕссой проектное решение, ӕмӕ иу дӕр сӕуа проект. Мӕ уый тыххӕй мӕ фӕндаг фӕтӕн, ӕмӕ фӕтӕн дӕр куыд гӕнӕн, афтӕ ма дыууӕ машинӕ сӕрибарӕй сӕуой. Проектмӕ тротуарты фӕгыццыл кӕныны фарста нӕй, фӕлӕ фӕндагӕн йӕ проезжий часть фӕфылдӕр у дӕр мӕ. Уӕдчигӕн сӕвджыни тротуарты фӕрсы. Мӕджы газонтӕ дӕр или газонты фӕрсы. Проектон документаци ӕмбӕлон ӕгъдауӕй арӕзт куы рцӕуа, уӕд кусджытӕ ногӕй куыстмӕ ӕрӕвналдзысты. Уынг эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы аз октябры мӕйы. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Куыд республикӕйы, афтӕ Дзауы районы хъӕутӕн дӕр ис сӕхи проблемӕтӕ. Цӕрджытӕ цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уый рафӕлгъауыны нысанӕн Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг азылд хъӕутыл ӕмӕ ныхас кодта цӕрджытимӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей бабӕрӕг кодта районы хъӕууон администрацитӕ, ныхас кодта цӕрджытимӕ ӕмӕ бынаты федта, тынгдӕр сӕ цы тыхсын кӕны, уыдон: фӕндӕгты уавӕр, электроэнергийы ифтонгад, нуазыны дон ӕмӕ цӕрӕнуӕтты цухдзинад. Иуӕй-иу хъӕутӕм фӕндӕгтӕ сты ӕдзӕллаг уавӕры. Уалдзӕг ӕмӕ фӕззыгон къӕвдаты рӕстӕджы ацы фарст бӕрӕг фӕкарздӕр вӕййы. Уӕлдайдӕр ма цъыфы зӕйтӕ куы рацӕуы, уӕд ӕппындӕр фӕндагыл ахизӕнтӕ нал вӕййы. Карзӕй ма лӕууы нуазыны доны цухдзинады фарст. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма бахатыдысты цӕрӕнуӕтты фарсты фӕдыл дӕр. Бирӕ бинонтӕн хъӕуы сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Хӕдзӕртты агъуыстытӕ сты раивинаг. Барсы хъӕуы цӕрджытӕ раразмӕ кодтой электроэнергийы хаххыты фӕдыл фарст. Базӕронд сты ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн хъӕуты рухс арӕх ахуыссы. Ӕз цӕрын Борсыхъӕуы. Мӕнӕн ис проблемӕтӕ рухс, доны мӕнӕн фӕндаг нӕй. Рагӕй фӕстӕмӕ хъуыст кӕнӕм рухсӕн дӕр столботы тыххӕй, фӕндагыл дӕр ма доныл дӕр. Иу суадон нын и мӕнӕн. Уже мӕнӕ июлы мӕй босурвӕн бойдауы, мӕ кӕнын бойдауӕм ласгӕ дон. Кӕд нӕм къӕвда руарын бойдауы, уӕд нын бавӕрын бойдауӕм къӕвдайы донмӕ, мӕ хӕумӕй пайда кӕнын бойдауӕм. Мӕнӕ мӕн Ирын хъӕуы хистӕр нӕм, администрацийы хистӕр нӕм цыди Джиоты Андрей. Ӕмӕ разырдтам нӕ проблемӕтӕ, уымӕн алцыдӕр. Мӕнӕн бонӕф сӕвӕрдта, цӕмӕй саразджынӕн дам мӕ бон куыд у, афтӕ алцыдӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма бабӕрӕг кодта хъӕуты фельдшерон-акушерон пункттӕ дӕр. Цымыдис кодта, куыд ифтонг сты медикаменттӕй ӕмӕ цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс афоныл бакӕнынц ӕви нӕ, уымӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, сӕ куырдиӕттӕй иунӕг дӕр ӕнӕхъусдардӕй кӕй нӕ баззайдзӕн ӕмӕ цадӕггай проблемӕтӕ дӕр иуварс кӕй ӕрцӕудзысты. Нӕхи сод нын бахӕс кодта, цӕмӕй иууылдӕр нӕ сельсоветтыл, нӕ хъӕутыл азилӕм Джауы районы. Мӕ дысы проблемӕтӕй уыдон бынаты нӕхӕдӕг фенӕм. Мӕ сыл дыууӕ сельсоветмӕ нын баззади, иннӕтыл иууылдӕр зилӕм, абон стӕм Едесы сельсоветы. Мӕ сын бӕрӕг кӕнӕм, фылдӕр фӕрстытӕ сӕм вӕййӕм байдайы дон, фӕндӕгтӕ, хӕхбынат у иууылдӕр Джауы районы. Мӕ иу гыццыл къӕвда кӕд искуы нӕ фӕзынын байдайы, уӕддӕр фӕндӕгтӕ ласы уавӕртӕ виппайдыги февзӕрдӕр кӕнын байдайы ӕмӕ аудӕттыл зилӕм. Джиоты Андрей банысан кодта, зӕгъгӕ, районы хъӕуты цӕрджытимӕ ахӕм фембӕлдтӕ дарддӕр дӕр уагъд кӕй цӕудзысты. Гӕззаты Еленӕ, Тедеты Лианӕ, Цхуырбаты Ирана, информацион рауагъд абон. Алы нывисӕгӕн дӕр вӕййы йӕхи ӕрмдзӕф, алы нывӕн та йӕхи рӕсугъддзинад. Ныр ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл горӕт Цхинвалы саразынц фоторавдыст. Сӕ ист нывтӕ равӕрынц куыд профессионалон, афтӕ хуымӕтӕг нывисджытӕ дӕр. Фоторавдысты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Гоймӕгты цӕсгӕмттӕ, хуызнывтӕ, хицӕн цаутӕ, пейзажтӕ, натюрморттӕ. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты Ногдзӕутты парчы уагъд ӕрцыд фоторавдыст. Йӕ формат иннӕ равдыстыты хуызӕн нӕ уыд. Йӕ бон дзы хайад райсын уыд алкӕмӕн дӕр. Ӕмӕ ахсджиаг нӕ уыд, равдысты хайадисӕг профессионалон нывисӕг у ӕви нӕ, уый дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕ куыстытӕ бӕндӕнтыл ауыгътой хуымӕтӕг дзаумӕттӕ ауындзӕн гӕбӕлтӕй. Уый фӕстиуӕгӕн равдысты дӕр рахуыдтой фотосушка. Афтӕ ма алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд, йӕ зӕрдӕмӕ цы ныв фӕцыд, уый йемӕ ахӕссын. Сушка сама по себе, как мероприятие, как акция возникла в 2010 году в Петербурге, в Санкт-Петербурге. Это идея местных энтузиастов, фотографов. Вот. Но потом она как-то по всей России разошлась. И в 2015 году я была в Петербурге и познакомилась с этими людьми и привезла эту идею сюда. Вот, и первая фотосушка прошла у нас в Цхинвале в августе 2015 года. Некоммерческий проект, фотографии не продаются, они забираются людьми. То есть любой желающий, например, вот вы подходите, вам понравилась какая-то фотография, вы ее забираете. Ахӕм руаджы фотонывтӕ кӕрӕдзийӕн дӕттыны хуыз фӕзынд цалдӕр азы размӕ ӕмӕ уагъд фӕцӕуынц дунейы бирӕ горӕтты. Сӕ нымӕцмӕ бахауд Цхинвал дӕр. Радон фоторавдыст ӕрӕмбырд кодта фотоаивад чи уарзы, уыдонӕй бирӕты. Фенӕн дзы уыд хицӕн хуызты нывтӕ. Хицӕн къуым арӕзт ӕрцыд адӕмон нывисӕг Гӕбӕраты Неллийы рухс ном арыны нысанӕн. Иунӕг нысаниуӕгджын цау дӕр уагъд нӕ цыд ӕнӕ уый хайадистӕй. Адӕм йӕ уарзтой, алы бон дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты социалон хызӕгты йӕ ист нывтӕй цытӕ ӕвӕрдта, уыдонмӕ. Очень много авторов, люди приносят до сих пор. Мы уже, правда, у нас не хватает прищепок и веревок, вот, но люди приносят свои фотографии, мы вешаем. Да. Но отдельно решили повесить Неллины фотографии. То есть каждый человек может прийти? Да, любой. Единственное, могу сказать, она была человеком. Ну, это, по-моему, все говорит. Человек с большой буквы. Равдыст Фотосушка Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕртыккаг хатт. Бацӕттӕгонд ӕрцыд фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты ӕххуысӕй. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Горӕт Ростовы уагъд цыд этнофестиваль. Хӕццӕ райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр дыууӕ. Ӕмӕ сын уӕд хорз ӕнтыст. Сӕ аивадӕй барухс кодтой ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Этнофестиваль «Берег дружбы» горӕт Ростовы ӕрӕмбырд кодта дӕсгай делегацитӕ. Аивады архайӕг адӕм фестивалы программӕ фыццаг аз нӕ зонынц, поэтикон рӕнхъытӕ хъуысынц иудадзыг. Ацы аз фестивалы уазджытӕ уыдысты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ Зассеты Максим ӕмӕ Дзабиты Екатерина дӕр. Цыппӕрӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль уагъд цыд курдиатджын фӕсивӕды хайадистӕй. Уыдон ӕрмӕст ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ фыссынц, фӕлӕ ма сӕ тӕлмац кӕнынц ӕндӕр ӕвзӕгтӕм дӕр. У Максима отец поэт, он пишет тоже стихотворения, то Максим прочитал ряд его стихотворений, которые тоже очень понравились. Мы прочитали стихотворение и на осетинском языке, и на русском языке. Песню тоже мы спели на осетинском языке и на русском языке. И они очень сильно пожалели, что мы были не конкурсантами. Зассеты Максимы музыкалон лӕвары хӕсгонд ӕрцыд ирон ӕууӕл. Максим ӕмдзӕвгӕтӕ бакаст ӕмӕ азарыд ирон ӕвзагыл, афтӕ ма сценӕйыл хӕс кодта ирон кӕфтытӕ дӕр. Общение не только со своими сверстниками, но и общение с представителями вокального искусства, поэтического искусства. И в конце концов это возможность показать себя. И ты молодец, ты на самом деле достойно представил нашу республику. Вот только так, общаясь на площадках культуры, образования, мы можем проявлять себя, показывать себя и действительно приобретать очень благотворный, красивый опыт. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Наталиимӕ фембӕлды рӕстӕджы банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, растдӕр ахӕм поэтикон фӕзуӕтты нӕ курдиатджын сывӕллӕттӕн фадат вӕййы сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Узнал еще больше о людях за границей нашей республики и вообще, потому что, ну, это люди такие открытые, и общаться с ними тоже очень приятно, да, и еще вот само место расположения даже лагеря, да, вот около моря, это само давало какую-то атмосферу другую. Уымӕй уӕлдай ма фестивалы кӕрон равдыстой ирон адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ дӕр. Ацы хъуыддаг иумӕ сӕххӕст кодтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны делегацитӕ. Фестивалы официалон хайы фӕстӕ нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕн фадат уыд горӕт Таганрогы цыртдзӕвӕн бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын дӕр. Плиты Яна, Медойты Ренат, информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕн стыр ӕнтыстытӕ вӕййы спорты хицӕн хуызты. Радон ӕнтыст та бафтыд хуссарирыстойнаг спортсмены къухты. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй сыгъзӕрин майдан рамбылдта Зассеты Арсӕмӕг. Зассеты Арсӕмӕг уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ссис дунейы фыццагдӕрты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты Болгарийы. Арсӕмӕг архайдта 110 килойы уӕзы категорийы. 80 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы ӕвзонг спортсменты ӕхсӕн. Финалон тохы ирон спортсмен фембӕлд гуырдзыстойнаг хъӕбысхӕцӕг Георгий Чехрадзеимӕ ӕмӕ йыл фӕуӕлахиз 10-0 хыгъдӕй. Тренер Коцты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ерысты хайад истой дунейы хуыздӕр спортсментӕ. Фӕлӕ Арсӕмӕг йӕ тохтӕ иууылдӕр акодта иттӕг хорз. Йӕ ныхмӕлӕууӕг Индийы минӕварыл фӕуӕлахиз 11-1 хыгъдӕй. Уый фӕстӕ фембӕлд болгайраг спортсменимӕ ӕмӕ та ууыл дӕр фӕуӕлахиз 10-1 хыгъдӕй. Чемпионы тренер куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Арсӕмӕгӕн иууыл зындӕр тох уыд ирайнаг спортсменимӕ. Тохы хыгъд дӕр дзурӕг у ацы хъуыддагыл. Арсӕмӕг фӕуӕлахиз 8-5 хыгъдӕй. Кӕд раздӕр ӕмхуызон тыхты уыдысты, уӕддӕр фӕстаг уысмты спортсменӕн бантыст йӕ ныхмӕлӕууӕджы рамбулын. Уымӕй размӕ уал хуссарирыстойнаг спортсмен ссис Уӕрӕсейы фыццагдӕрты уӕлахиздзау ӕмӕ йын уый фӕстиуӕгӕн фадат уыд дунейы фыццагдӕрты хайад райсынӕн. Ерысты хӕдразмӕ ӕвзонг спортсмен дыууӕ къуыри ӕрӕмбырдгӕндты уыд Сочийы ӕмӕ уым дӕр равдыста хорз фӕстиуджытӕ. Уый йӕ сразӕнгард кодта, разӕй йӕм цы ерыстӕ ӕнхъӕлмӕ каст, уыдоны уӕлахиздзау суӕвынмӕ. Чемпион йӕ тренеримӕ Ирыстонмӕ ӕрыздӕхдзӕн 2 августы. Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.